James kiti Jacob lekhathot bung 2. Langnei jeh a gihsalna. Chang 1. Kasopite ho, loupi Pakai i Pakaiyu Jesu Christa tahsan pumin mi det neilou jenun. Chang 2. Ajeh chu nakikhopnau ina mi khat sana khutjem kibuh a, pon hoilul kisil hung henlang, chule pon sedildel kisil mivaicha khat jong hung henlang hile. Chang 3. Chule nanghon pon hoilul silpa mai chu veuvin lang, nangma hilaiya hin nomtah in touvin tiuvin lang, mivaichapa jah a chun, nangma khu koma khun gading tan tileu chun, ahiloule, kakeng todop a hin touvin tileu chun. Chang 4. Nangho, nangho le nangho lah a lunggilou pua vaihoma mi det nahilou dingu ham? Chang 5. Kasopi ngaite ho, ngaiphauvin, vannoi leiset a mivaicha ho chu Pathen in atahsanna a hao ding le ama ngailu ho peh dinga atepsa gam chu lo dinga alhendoh hilou ham? Chang 6. Ahinla nanghon mivaicha chu jalou tah in nabol jo tauve. Nabolse jiuva mihao ho chu hiji lou ham? Amaho tah chu hilou ham thutanna a nakailut jiuva? Chang 7. Chule nakikounau min ja umtah chu taitoma jong amaho hilou ham? Chang 8. Ahoi hijongle nahingna koma chu nangma nakingailut bangin ngailun, tileng danthu Pathen lekhabua dungjuiya hi bolbukim nahiu vangle nabol u apha lheh jenge. Chang 9. Ahin det naneiu vangle achonsea nahiuve, chule dan sukhel tia danthu dungjuiya themmo changa nahiuve. Chang 10. Ajeh chu mi khat in danthupeh chengse nitsoh hen, khat pena kisumo tale, aboncha sukhel a ahin, aboncha chunga themmo changa ahitai. 11. Jonpan hih in ti chu, mi khat that hih in tia seipa mama sei ahi. Hijeh chun nangman jonpan louvin mi that le chun danthu sukeh nahitai. 12. Chamlena danthua athu kitan ding ho thusei bangin thu seijun, chule chutima chun bolun. 13. Mi chunga hepina neilou chu thutanna hepi louhela athu kitan ahi. Hepina hi thutanna chunga kisung jeh ahi. Natohbei tahsan chu athisa. 14. Kasopite ho, mi khat touvin, katahsan aume, tihen lang, anatoh lah um hih hen hile, iphatsahna ham? Hiche atahsan chun huhhing thei jintem? 15. Sopi khat ahim, sopinu khat ahim, ponbei in um hen, chule anikho anneh lhasamin um hen. 16. Nangho khat in amaho chu lungmongin chen lang lumsan lang vahset tan, tiuvin, pelouvin umleu chun, aphatchomna ipi ham? 17. Hiche banga chu tahsan jong anatoh beiya chu achanga athisa ahi. 18. Ahin mi khat touvin, nangma natahsan aumin, keima kanatoh aume, tinte, anatoh bei tahsan chu neivetsah temin, chule keiman natoh a konin katahsan vetsah inge. 19. Nangman Pathen khatseh ahi ti natahsane, aphai. Thilha hon jong atahsan ui, agina kihothot ahiuve. 20. Ahin vo mi gichang lou, nangman anatoh beiya tahsan panna bei ahi chu nahet nom em? 21. Ipu luiyu Abraham in achapa Isaac maicham chunga longlhana apeh jinga ahile, hiche anatoh chu ama dinga chonphatna a kisim hilou ham? 22. Hichea chu tahsan chun anatoh chu ahuh a, chua tahsan chu natoh a kisuchamkima ahibouve. 23. Hichea chu Abraham in Pathen atahsanin chule ama dingin hichu chonphatnan akisimtan ahi, ti Pathen lekhabua thu chu guilhunga ahi. Chule ama chu Pathen jol min hi changa ahi. 24. Natoh vanga michonpha tia kisim ahi, tahsan jingseh vangin ahipoi, hichu namuve. 25. Chule chutobangma chu Rahab sujohnu jong chun lamtham ho chu a-ina alhunsah a, chua lamchom danga asolmanga ahile, hiche anatoh vanga chu amanu chu chonpha a kisima hilou ham? 26. Lhagao beiya tahsa athisa ahi banga chu Natoh beiya tahsan chu athisa ahi. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.